Pa social media pamakhala ndithu nkhani zosiyanasiyana ndipo posachedwapa taona nkhani imene ikuzungulira m'masamba a mchezo kuti a Bon Kalindo asumira boma la Malawi ku mabwalo a za milandu komanso kuti m'modzi mwa anyamata awo amene amayenda nawo madera osiyanasiyana watengedwa ndi apolisi ku Area 49 mu mzinda wa Lilongwe. Nde pa Nyasa VoiceBox tabwera ndi mawu a bambo Comrade Mtanyiwa amene ndithu akufuna kutsutsa nkhani zimenezi kuti iyayi a Bon Kalindo sanatengere boma la Malawi ku khoti komanso palibe mwa anyamata awo amene watengedwa kuti ali mchitokosi cha apolisi padakali pano. Nde a Mtanyiwa angofuna kutsutsa zimenezi mu audio yawo ya lero. Nde tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti akuti chani pa mphekesera zimene zikumvekazi zokuti a Bon Kalindo atengera boma la Malawi ku khoti komanso mmodzi mwa anyamata awo ali mchitokosi cha apolisi. Pano pa Nyasa VoiceBox. Madzulo abwino Amalawi nonse konse kumene muli, maka Amalawi amene mmakonda a president a amphawi a Bon Kalindo komanso amene mmayikonda Malawi First. Chigawo cha kumadzulo kuno m'malo mwa a Richard Mphepo amene ali spokesperson wa Malawi First, Ine ndabwera Comrade Ntanyiwa ngati Administrative Secretary wa Malawi First chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna kuyankhulapo zinthu ziwiri zimene zakhala zikuzungulirazungulira pa social media apa. Choyamba tikufuna titsutse zonena kuti a Bon Kalindo alitengera boma ku khoti. Tikufuna titsutse nkhani imeneyi ndi yaboza, ndi imene anthu ena afuna kuti angotchuka nawo m'mapeji mwawo. Nkhani imeneyoyo ndi yabodza. Chachiwiri, nkhani imenenso ikumveka kuti mnyamata wa Bon Kalindo wamangidwa, nkhani imeneyo ndi yabodza. Mnyamata wa Kalindo ali ndi aKalindo limodzi ndipo tayankhulana nawo, palibe china chilichonse chimene chachitika choyipa. Kuchoka pano kupita kutsogolo, ngati tikufuna timve zimene zachitika ku Malawi First, timva kuchoka kwa Richard Mphepo kapena a vice president a Masauko Banda kapena a president amene a Bon Kalindo, angakhale kumene timakonda kumvesera mauthenga athu ku Limpopo FM Nkhanga Zaona kapena Yao FM. Nde tafuna tichite refute zimene zikumveka kunena kuti mnyamata wa Bon Kalindo wamangidwa ndi zaboza, komanso zonena kuti a Bon Kalindo atengera boma ku court zimenezo ndi zabodza. Ndikufunireni usiku wabwino, Ambuye alemekezeke. Ambuye akalola Mawa tikhale ndi nkhanga zaona. A Malawi mudziwe kuti kodi mfuti zija 400 azithawisira kuti? Zikomo kwambiri.